Tata, bo do tyłu pojedzie. Obróć się nawet do skoku. Staniesz sam? To Zbyszek, Patrz jak do się kamery. jeździ? No, O, dawaj, ciężka pupa. Teraz do boczku się, czekaj, tak stój. No, Mama się wycofa. Stój na razie. no, Stój. no. Kolana ugnij. Kolana ugnij do mamy dojeżdżaj. Kolana ugnij, szeroko rączki. Dobra, nie jest do kijka, nie jest. nie do kijkę. A my jały. No. Ale skupienie na twarzy. Patrzcie na mamę, ej, mama jest. No. O, Wróciła. wypadek. Wypadek przy pracy. Wiesz co, Zbysiu, teraz coś pokażę. Będziesz się kręcił, wiesz jak?